अहनबदा हौजु फाउबगी मरोइबा पाउ पिजरी लूफ तरामरीना NRC अपडेट तौद्रिङेदा सेंसस तौबा यारोइ हाइबा मियामगी तक्सिन खोंचत हौख्रे अधिकारी मयूम सरदार राज्य सभा की MP इलेक्शन की मिरेप चे पिशिनख्रे नुपी सिंगना लुचिंगबा लाइबाक ओहेनबा वुमेन एम्पावरमेंट दा थबक तौगनी हाइना ए सरदारना हाइख्रे चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचाना NIA कोर्ट थौबाल कोर्ट कम्प्लेक्स संगाख्रे खुरुमजरी STV पाउ मेरेंग तावीर पुनमकपु तराम नौकचरी हौजु फाउबगी मरुबा पाउ सिंह मियाम द पिजरी 14 CSOs कंगलई पाकना सिंदुना NRC अपडेट तौद्रिङेदा सेंसस तौबा यारोइ हाइदुना मियामगी खोंचत चतख्रे खोंचत अदु तिदिम ग्राउंड दगी हौरगा थांगमैबंदा लैबा थाउ ग्राउंड दा लमथुंगफम ओइखि खोंचत अदुदा सरुक याखिबा सिंगना NRC अपडेट तौद्रिङेदा सेंसस तौबा यारोइ NRC खक्तना मणिपुर कम्बा ngमगने हाइबने चिंगबा कोलाउ कया लाउखि खोंचत अदुगा मरि लेना 14 CSOs कंगलई पाक के कन्वेनर सांतना हाकोमना इंडिया लैंगाकना मिटोफ खंदोकनबा थबक कया लौखलकबा हौरबसु मणिपुर लैरिबा मिटोफ की प्रॉब्लम का वेस्ट बंगाल असम चिंबद लाइबा मिटोप की प्रॉब्लम का खेनबलई मणिपुर गिदी सेनबिन बलैट्रबा इंडो म्यांमार बॉर्डर दगी संगसिलकपा कुकी नार्को टेररिस्ट सिंगा लमदमसिदा लान फाउबा हौरकलबनी लैरिबा फिबमसि खंगननबा खोंचत असि शेनबनी हाइकी अखोई यूनियन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना असम की इलेक्शन दा बंगाल की इलेक्शन दा अखोई इसेंग सेंग हायबदा फॉरेनर की इशू से मोने हम लुमने लौ तारसु मणिपुर दे इरौ लौ दबगुम्बा तौबगी ममी एमा इता ताय हाय तारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना हंदक थोकपा गेजेट अमा अखोई डेमोग्राफिक चेंजेस स्टडी तौनब गेजेट सिदसु मणिपुर की ओनदी हाना पॉपुलेशन कमीशन हायबम सुले हारिबा मणिपुर सिददी बांग्लादेश की इलीगल इमिग्रेंट खतना तना नार्को टेररिज्म की ओपन बॉर्डर फेंसिंग की इशू याम लेरी हायजा तारे हारिबा इशू सिंग सी अखोई मणिपुर को मसक खंबा मणिपुर से करीनो खंबा मी मैमदुना अखोई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दे तक्सन मिनाबम संगी मदुगी तक्सन गोंगसबाइन ऑर्गेनाइज तौजबा खोंसनी तोंगान तोंगान बा फुरुफ कयागे मिहुद यावनु चटकिबा खोंचत असिगा मरी लैनना सरुक याखिबा सिंगी माइकेदगिसु वाफम कया थमलकली आर्टिस्ट होरसु थबक चाउन तौरसु इरेबाक लेबाक से दुखरबदी कना असु लेररोय आर्टिस्ट ने नमुकना चत लेबि याररोय अखोइन थोंलकि सिटीजन नमोइना इमा लेबाक से कन्विनसी हाइबा वाखलोन द थोलकि तसेंगबदी NRC सुंतौ हेक तौदना सेंसस तौबदी तौबिगन मनुओइना थोगांग लौगदौरिबा एंगा पाइबिरिबा सिंग सुंतौ इरेबाक से खलगा तुम से खलगा तौबियु हाइबसमा अपील तौजरगा मसे अखोइ पुनमकि तीनी खलगा मणिपुर से कनानो ज्ञान मान ताद्रे हाइबदी मी से जात लुम लाइरे अदुना अथुबदा NRC से पथोक्द्रादी कोइगी मणिपुर से पंचायत चाइराकनी मिटोपसिना यामलादी इरांग से लुम लाइगनी अदुना इरांग से हंथानिंगाय पीस लाइनिंगाय कोइगी NRC से थुना तौबना फाय हाइबदो कोइसु लवे मिटोप मिरान संग खंदोक पलोरगना बोट तौजबदी तुंगदा हरकतै बमोय मसा मांगनी कोइगी मांगनी मुतकता बोट तौबया गिरोय मिटोप मिरान संग खंदोक पलोयो हाइबगी कोर्से मावदले सेंसस तौबिबा मतमदा कोइ NRC हाना तौबियो हाइबा वाफम दे NRC से अपडेट तौबियो हाइबनी अनौब तौबियो हाइबन नते 2001 दा तौबिबो तुगे अपडेट तो चपचाना तौबियो हाइबा अधिकारी मयूम सरदार राज्य सभा की MP इलेक्शन की मेरेप से पिशिनख्रे नुपी सिंगना लुचिंगबा लाइबाक ओहेनबा वुमेन एम्पावरमेंट थबक तौगनी हाइना ए सरदारना हाइरी स्टेटस की वरेबा इशू की मतंगदा हंगबदा पाखुम पिरमखिद्रे थासी तांग कुनगा माथोइदा हौजेक राज्य सभा की MP ओरेबा इनिंगथौले सेंबसना जावबगी MP ओइबगी मतम लोइगदौरिबा असिगा मरी लेना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडियाना स्टेट खरगी राज्य सभा की मथंगी तांगी MP खननबगी इलेक्शन मतम था सिगी तांग तरागनिपांदा पांगथोकनबा लाउथोखिबा अदुगा इरोइनना मणिपुर की राज्य सभा की ओइना भारतीय जनता पार्टी की कैंडिडेट ओइना खलखरबा BJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट सु ओइरिबा अधिकारी मयूम सरदा ngasi महाकी मिरेपचे मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की सेक्रेटरी रोहित सापमदा पिशिनख्रे
मिरेप से पिशन बा लाकिबा अदुदा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचान राज्य सभा की MP ओरिबा इनिंगथौ लेसेंबा सनाजौबा AND की अलायंस पार्टी की ओरिबा NPF की MLA अवांगबो न्यूमाई BJP की सीनियर MLA सिंह पार्टी की लुचिंग सिंह लोइनरके अधिकारी मयूम सरदाना पुनः नॉमिनेशन फॉर्म अहुम पिशन की नॉमिनेशन फॉर्म अदुगी प्रपोजर पुनः BJP अमदी पार्टी असिगी चनमिनरिबा NDA अलायंस पार्टी की MLA कुन्ना ओइखी मिरेप से पिछलबा मतुंगदा पाउमी सिंह हंगबा वाहंगी पाखुमदा BJP की राज्य सभा की MP कैंडिडेट अमसुंग BJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट अधिकारी मयूम सरदाना हाई लैबासी की प्राइम मिनिस्टर होम मिनिस्टर अमदी BJP की नेशनल प्रेसिडेंट नितिन नवीन राज्य सभा की ओइना मणिपुर की मिरेफ ओननबा खुदोंग चाबा पीबीरकपसिदा माई पाकलगदी मणिपुर की इंटीग्रिटी दा सिंगनरकपसिंग थेंगनगनी मणिपुर की इंटीग्रिटी ngaकने राज्य सभा दा मणिपुर की इश्यूज पुखतुना मियामगा इरोइनना चटकनी नुपी अमा ओइना स्टेट की BJP प्रेसिडेंट ओइना लैबासगी इरांग मनुंगदा नुपी सिंगी अखनना सेक्शन थौरांग लौखतुना मिरोनबी सिंगी अखनबा रिलीफ कैंप हांगलगा सेक्शन थौरांग लौखतखिबा अदुमना नुपी अमा ओइना नुपी सिंगी अखनबा चौखत थौरांग लौखतलगा लैबाक असिना सोथरबा कांगलुफनी लौरिबा नुपी सिंग चौखत हलगा नुपी सिंगना लुचिंगबा लैबाक ओहेननबा थबक तौगनी हाइखी पार्टी लीडर सिंह मणिपुर स्टेट की सिगुम्बा राज्य सभा की कैंडिडेट ओइननबगी अदुगुम्बा खुदोंग चाबा मा पीबीबसिदा करिगुम्बा माई पागदी लेरिबा मणिपुर की प्रजा सिंह मणिपुर की इंटीग्रिटी ngaकननबा लोइनना तोंगान तोंगानबा मणिपुर की इंटरेस्ट दा पुखलकपा इशू सिंह प्रजा सिंह हिरोइनना चलना मरु ओइना आई इसामक नुपी अमा ओइना पार्टी की प्रेसिडेंट अमा ओइना नुपी अमा ओइना नुपी सिंह की दमकता मतम पुनमकता नुपी की चौखत तौरांग सोथबा बैकवर्ड ग्रुप ता चिंगे हाइदना दुंबा थंबिरिबा वुमेन एम्पावरमेंट दा दुंबा पांडम थम्मगा वुमेन लेड डेवलपमेंट कंट्री मा ओइनना होनरिबा सिदा हेना नुपी सिंग दा पुनिंग चिंगसनदना थब मेरा मणिपुर के इरांग मतंग दी करी मैडम आप हिंदी Chief Minister Yumnam Khemchana ngasi exclusive NIA court ama Thobal court complex ta sangakre thoramasida High Court of Manipur gi Chief Justice M Sundar Home Minister Govindas Konthojam High Court of Manipur gi Justice A Bimol Justice A Guneshwar Sharma MLA O Surjakumar Chief Secretary Punit Kumar Goel amade Principal Secretary Law Arun Kumar Sinha su sarugyaki Chief Minister Yumnam Khemchana NIA gi court ama hangdokpa ngamba sina Justice deliver taubo matamda kumang sauksina shethabang ngamlagani Manipur asi irang laiba lamdam ama oibana NIA ga related oiba case asi aduki mati gyamna lei client singna case mayung nanabagi dama gyamna expensive oiba Manipur gi mapal lamda chanaramba adu kokhanba ngamlagani haiki NIA gi court ama laibasina justice deliver taubo matamda hogi kumang sauksina थोना तौगनी है भी थाजब थमजरी लोइना इरांग लेबल लेवांगिना NIA related court case सी अदुकी मतिक याम लेबनिना एकोगी क्लाइंट सिंगना मपान द चतना हम एक्सपेंसिव वेना चलम बदुमा हंदरनी है भी अदुकी इंगोंदा हाउजे लोइना जस्टिस डिलीवर तौदा अथुबा मतमदा तौबगी सिस्टम अमा नकना लेदबनिना ओइलगनी आइना खंजरगांदा ए दिन वीडियो पुनंकु थागरु पुंगुसरी Media for communal harmony and responsible journalism haiba hiramasida nomugi oiba seminar ama Hotel Imphal gi sangai hall da pangthokre Directorate of Information and Public Relations Manipur amade Editors Guild Manipur na sinduna pangthokiba thoram aduda Chief Minister Yumnam Khemchan Amjugi President Asem Bhakta Manipur Hill Journalist Union gi President Peter Adani amade Editors Guild Manipur gi President Khogendra Khomdram na sarugyaki ngasi gi seminar aduda mass com toba Mahiroi Singh amade Tampaki journalist ayamana sarugyaki bagaloina President Khogendra Khomdram na haikibada Hauzik Manipura kanagumba amabu faraga sel pidragadi hatkani haina kihanba laibaki yeknabani haiba madu aikoi pau oina fongusu leite masina E pau tauriba singda khang bongamdabagi fibam lakpa laikre hanadagi su khanaduna lakpa thabak ama handak home department na thadurukpa cherol asina aikoida khara safagadaba fibam amadi leire adubu
Horen Home Department na tijiluraga harakpasu tambangamde aikoi hanadagi su asugumba pressure mayam ama thengnadun lakli aikoina yadabani fongloi haiba pau adusu social media sida de khudakta loina maksabak faklaga hekta fongbagi fibam amasu lairi aduna pressure di aikoida lakpa moina ngamlaga noina ngamdribana karigi haina adubu ngasigi seminar sida resource person sing asina ngangbirama sing adu kufna khana nairaga afaba maike amaromda puna na ba hona minise haiki Yamdu ni se aku ina saya sida pomoi madu yadabani ina pomoi aduga social media sida di tak phishima kita plak tak killaga poma ga ta aku ina su pom da na thambaga da thura sagala ba adu aku di pressure di lore moina ngamaga noina kari pom de loga ni ya ko sa da wa si ngang ma si aku thena da wai du wai da aku thena re ha da dum thena ga sakhe ji ki nong na sangak pa media da sangai ba ha sing di khang re adu mang the family go mai racing the one da me yagi pilla la ka do ri mo ju mai theng ra khini ade theng da be ya roi ada khwai de na ko na noi te khoi paw mi marak ta gi mi kara no mani ba ni ma si marak he da khoi sabai gi ma ting ma nu ma tha khang di ta ni de sabai gi mai ta la si ba ga hai da khoi ma se de hala la ga mai ga da ma mo da wana ma u si da na ga khoi Manipur gi media ju mai te media adu ada na every mating pang no to mi yaw siyam chumde phajde seminar adugi technical session da Dr. Arkini Maina moderator oraga decoding media advisory by Home Manipur Government Home Department habasida Joint Secretary Home M Betona resource person oina wanganki makhatana advocate Mahobam Rakesh na freedom of expression and reasonable restriction haiba hiramda wanganki 6 IRV gi COSU Oriba Special Commando gi SP Dr. S. Ibomchana combating misinformation rumors had space in digital era gi matangda wanganki makhatana A Movina moderator waraga pangthokpa technical session da Department of Mass Communication gi Assistant Professor Natasha Elangbomna journalism for peace lesson practice from conflict region haiba hiramasida wanganki Editors Guild Manipur Secretary Yumnam Rupachandrana responsible reporting during communal tension and conflict situation haibasida wanganki tungda open discussion amashu pangthoki Atan bamigi thabak laitrabasu khonaning bagi wakalon bulairabadi lamdamasida thabaki awarpa laiti haina utpa miui kaya lamdamasida thorakli masigi manung chana Imphal West ki fayeng dagi naha wariba farmer amana mahaki laijaba inkolda umorok thaduna mai pakpa lomi ama oiduna lainga ki thabak tawzaroi haina fongdurakli hiramasida paudamama Akoi mioi bana punsida sel tumda mipal tangdaba amasung mai pakpa punsi ama oinaba mana haijaba hiram singda mai onsinnaduna pandamasi phangnaba honari masigi manungsana Manipurda leiriba miyamgi marakta kanagumba kharana Manipurgi leiriba pak chauraba labuk lamhang singsida kumthaduna matamatami oiba sel oina onthokpa yaba maru marang wahai Hinjang napi sieng hawai na singba kaya thaduna sel tumda mipal tangdaba amasung punsida mai pakpa punsi ama oinaba honaba mioi kaya leiri Imphal West District ki manungjan leiriba phayeng hairiba Manipur ki yamna maru oiraba rural area asida mioi kharana matamga chunaba umorok na singba amasung atopa mixed cropping oina thaba yaba kaya ama punna mafam asida thaduna sahi amada income wangna phangduna masa maromdom sel tumda mipal tangdaba mioi ama oibata natana mioi kaya busu aikoi sel tumda mipal tangdaba mioi amamam oinanaba punna thabak suminaramba ISTV news na thengnarakli asigumba mai papugi khongthang asi oinabu honabada kari kudong sadaba mayok narakhi amasung hauzik leiriba phim asina karino amasung sigumba thabak ama tawba asina aikoigi tungda hauraiba koi khunai asigi maru oidiba yanglen saru oina launariba semelon gi phibam da kaya yamna mateng pama ngamgadage haibigi matangda mai palaba farmer amana ISTV news ta wafam kaya phongdorakli ai jahana palam da chatlaga company gi thabak sahi ahum hena thabak taw leijarame thabak tawram basida mi gi makhara thabak taw basidi aingonda yamna wai aduna irom dom hingba ngamna bogi dama ai 2015 da yum tholaga 15 da ga dama ai hingon koibogi thabak sida hujik phodum chathar ibani Hingon koiraga mi amagi bosi jedum nungai ni hingba ngamgani haibasu ai thajaba laiye
ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯑꯩ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯦꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯐꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯠ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ 10 lakhsꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯀꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏ मार्केट से मपालमदगी उमरोक्सी यामना पुसिलकपसिन मार्केट की प्रॉब्लम खजिक्तंग अवाबदी मायोकनाये ऑर्गेनिक मक्ति ओइ फाति नेचुरल फार्मिंग ओइना चंगचिल्ले मसिदा नेचुरल फार्मिंग हाबजिदि हार्टिला हिदाक सिका सिदना हाइदि मियोबे हक्चांगना सोक्तबदु पामदमक चंगसिनबने डिपार्टमेंट की माइकैदगी हाइदि पांगबा मतेंग खैतंगदि पांगहनिंगे होजिकफोगी ओइनि फंग मतेंग फंगबसि लैत्रिबको डिपार्टमेंट लैरिबसिंगदि मतेंग खैति पामे Liba Naha Singijo, the game Sanada Matamanga Dabudu, Gon Koiberom, the Lamang, Sanghalaga Tamaga, my uncle Semilo and the Hitan Pagat Nabugizo, I did not have interesto, the Henning Ebo. Tabakswum, Isana Tandragadi, what Nababu left Dragadi, Tabakadum Tabak Digital, Tidragadi, Tabatiam Layebo. In Gon Koibo or Shuare, low Lokraga, Hang Halaga Tamiba, low Singja. I demand Namasi Matamatam give his table Taragadum, my partner, no one Hingbadu. Asumna lamdam asigi laingaki thabak-sing khakdada miyeng taduna amasung lining oiduna laiba khakki mahuta thabak phangdriba laik lasu hairba naha sing yauna lamdam asigi lairiba akhang hai expert singa tanaraga lamdam asigi lairiba pak sauraba mafam sing asigi laipak laihau amasung hawa nungsit sing asi sana da onthokpa amasung sel da onthokpa yai haiba wakhalolda aikoi punamangna kumthaduna thabak torabadi isa sel thumda mipal tangdaba mioi amamam oibata natana lamdam asigi apunba sel thumgi phibamda soidana achabu mating pangma ngamgani amasung laingaki employee masa amana phangiba thagi senphamdagi henna wangna phangduna amasung tangdu laitaba Santi Laiba, Amasung Ing Tapa Punsi Maril Ama, Soidana, Pangmangangani Haiba, Wafam Asini. ISTB Paugidamakta, G Gagan Saramagaloidina, Paudam Jari Bakumar Wahingbam, Payang Impal West District. Ngarang numidang sakhang double singna Imphal East ki khetri awang ching mamang laikai da nongmei round kaya kapkhre hari police tagi phong pawda thogdoga sida chahi taramatoi khakta ngai ribi nupi machama sokle hari porompat police na thogdoga sigi matang da ticket pa hokre Samram Football Club SFC Shamram na sinduna team Taraganipan Grove Mari Thokna Khaidoktuna Mars Thagi Kungani Thoidagi SFC Shamram gi ground da Chatharakiba Mari Suba Samram Trophy State Level Open Football Tournament 2026 ngarang loishin kre John FC Achanbigaina tournament ki mapu oikre tournament ki final da sanakiba match aduda host team SFC Samrambu John FC Achanbigaina goal ani amada maithiba piduna tournament asigi mapu oikibani match aduda John FC gi mai pakpagi goal ani adu jersey number 10 Monis na minute taragani thoida goal ama aduga jersey number 7 Arvin na minute kungani thoida goal amaga chenki Samram FC goal amadu jersey number 10 task khana kuntragani pan minute ta chankibani loisin bagi tharamadu da thobal kendrugi MLA MPCC ki president Okram Ibobi hanagi education minister M Okendra MLA TS Lokesor MLA O Surjikumar amadi CMO Thobal Dr. Y Nokul Nasingba Singna Sarugya ki tournament asigi winner da Imphal East ki Nilakuthi da leiba Laisna package drinking water na sponsor toba cash prize lupa lakh amaka makhai amadi trophy ga aduga runners up takraba aduda lupa lakh ama AVCEDO Samram na lupa lising yankai sponsor toba amadi trophy ga loinana best player best goalkeeper top scorer singda sel oina lupa lising manga amadi trophy sing amasung best discipline team da
lupa lising tara amadi trophy gi manasing piki thoromasi gi manung chana samram khuldagi thoidok hendongna mai paklaba women international national level da gold medal lorkiba saruk yaruba MPSC exam da mai paklaba amadi class 10 amasung 12 exam da mark wangna fangduna mai paklaba mahiroi sing desu SFC samram gi maikedi ke asam khudol sing piduna pungning thawatki ex minister Okram Ibobina chawkhot paleba khudingmak thaksi kasi naiba discipline ningthina khakba laibak ngak to oirami maramasina iram da masibu awang wa thak ta pukhat ke harabadi aikoi gi youth singna discipline laiba tangai fade sports ta yauriba discipline asigi matau tamsi Piglaba Pikna Manipurasi sports ki lamdadi malem gi leba kaya da chatuna India gi mai oribani sports tangawzaba sanare khuding nisada gi lafna lai maramasina aikoi gi tungi yumbi ogadoriba leba sigi mamai chungadoriba aikoi gi youth singna sports ahing mideng thamsi iramdam asibu awang ba thakta thamna ba khonasi haina appeal tawki state sidagi aduga ngasigina samram sigi akoi uda leiba tungda hogolei sai now singsi afaba sanaroi masa mau tingjang kaijang jawa yamna healthy oiba yamna thauna leiba thaksi kasi leiba discipline leiba samajabo oiji theidi akoi chakot panga moena hainaribini World Environment Day Gamari Lenana Deshamna Sinba State Level Read and Quiz Competition da Thobal District ki Punna Mahiroi Chamri ga Ahumna Sarugyakre Desam Headquarter na Sinduna State ki Thakta Pangthokba State Level Quiz Competition azu Thobal District ki Waiko Mani Girls College ki Indoor Hall da Pangthoki Class 6 tagina Class 8 Class 9 tagina 12 forward group ani thokna Pangthokpa Quiz Competition adu da Class 6 tagina Class 8 forward group A da Mahiroi Chani ganim fuhumdoi aduga Group B Class 9 digina class 12 fawbna mahiroi chamagi yankhai ga humdoina sarugyaki pangtholiba quiz competition asigi matangda desa mayai loisang gi general secretary angausna langbok lakpamna haukiba jun gi tang manga da pangthokiba world environment day numita desam gi mahiroi singna school college singda uchara thabagi thauram pangthokre tharamadu gi makha sathar poina ngasigi quiz competition asi pangthokpari maruena ngasigi quiz competition asi mahiroi singda ikhoi gi mahausa gi khal kaitharakliba asigi matangda wakhal tahananaba amadi masidagi batau karamna ngathokadagi haiba adu wakal tahananaba pandamda pangthokpani haiki Laiba laibang myam punamak na masigi mata environment haibasida koi yamna conscious oibam sangi masigi matang da koi yam khanbam sangi tangai phadana u yan thattaba yade haibata layakpa tamada yan thatpa matam da koi tangai phadana u amani di tharamdaba yade haibagi wakana se koi laibak myam da laiminaraga nasidagi hena asangba nungaiba ingchikpa punai ma samgat pinaba honabada laibak myam punamak ki thawdang sangi haibasi thamjari Hauzik Power Merthan Aten break ama laujari Football fans of Manipur, get ready. The world's biggest football festival is here. FIFA World Cup 2026 kicks off on 11 June 2026. ISTV is bringing the action straight to your home. To enjoy every thrilling match live, subscribe now to Unite 8 Sports 1 SD, Unite 8 Sports 2 SD, Unite 8 Sports 1 HD, Unite 8 Sports 2 HD. Don't miss a single match, goal, or unforgettable moment. Contact your local cable operator today. Aihak Jenny Kurai, Megi Tarik Kunshadagina, Zungi Tarik Unipan Paubada, BLO Yumtong Kudingi Lakami. Makoina Pidamba, enumeration form mention Biraga, BLO da Sinabiu. Enumeration form submit the Vidrabadi, voter lista, Ning Yarok Lord. Akupa Marol Gidama, BLO da Hangbiu, Natraga 1950 da Pol Taubiu. I am in RU. Honglagli punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khonghamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti kuding maksibu ngaktokke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Slopeland College Manipur Admissions open for session 2026-27. Join our Bachelor of Education program or Diploma in Elementary Education. Limited seats, enroll now. Your future starts here. Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudak ta phanba ngamlaba Capidon cup syrup
100% हर्बल प्रोडक्ट नी लोक खुबद नतन नक मही चेलबा अमदी खंगनाव मरेंग मरेंग चटलग लोक कंखु खुरबा कफिडॉन कप सिरप थकपियो कफिडॉन कप सिरप नोंसु नुंसा थबक चिलकपा अमदी मिरो लेजदबना इमुंगी पोट लेबा थोकपा फरक ताबकी अवाबा कोकनबा लेजरे मियामगी दमकता पोटलम खुदिंग फंगलबा ऐप युमथोंग मार्ट डिलीवरी सर्विस सु पिजरी डाउनलोड नाउ ब्रेक की मतुंगदा मयाम मुकहन्ना तरामनोक चोरी लोइना मखा ताबा पाउ पिजरी लाई हराउबगी मचत अमा ओइरिबा माइबी कंगलै थोकपगी लिकलम ngakna ngasi tapasya gi artist singna sathe khudol tamkhrai Thoramasti Ministry of Culture gi Cultural Function and Production Grant Scheme gi senthang makada tapasya gi lupa fudongba kumon ga mari leina na puthokpani singzamai wangma pebia pandit laikai community hall da pangthokiba thoramadu ta tapasya gi Vice President Y Saritana maibi kanglai thokpagi matangda haukiba April gi tang kundagi thas ki manga fawan with nimfu ka mangani chupna workshop chatharaba matungda ngasi gi production asi puthokpani mahrol dagi khunaya siga sagon naduna lakleba lai haraubagi liklam sing dokhatnanaba amadi masigi nungda leiriba wahan thok sing mipum hupna khangminanabagi wakhalonda production asi puthokpani lai harauba hairaga chumnagi jagoi saba oina loba yade masad asigi manungda khunai lon yumba lon Pamyan lon yumsarol amadi chanalon kaya ama mayak sengna takli ipaipu singna thambiramba pukai asibu yokhatuna hagulakliba mirol singda mamutana khangana puna hona minisi haina mahakna fongdoki Hori Pavagi Matamda, Toziksu dum Zanari kwa, Lai have the Tizanara Padui Matuina, Nupiama, Haina Sinadana, Nupamaga, Lungdori, Hiba Nupituda, any person amana, a Pami, Malogi, Hibadi Yadi than a qua. Adudo, Thailand, Lai have the Tisi Lairame, Sizima, Putwae, plus Aquina, Lai Nupiti Bahiraga, Izamzamba Nupiama Kotpayade, Adugumba, Kotluba Lairagadi, Nupi Dubu, Lakaina, Samasa, Mabu, Intopi, Boy, Laina, Madi, Kot Krabani, Hiraga, Adugumba, negative sense the lobado adudo manghanabagidamag maibina mahut sillaga hojikti tawnare adusu akoina ngasigi program asida utli loislakpada hausu fawgi maroiba paw amuka hanna pizari Luftara Marina NRC update tawdringa da census tawba yaroi haiwa miyangi taksin khongchat hokre अधिकारी मयूम सरदा राज्य सभा की MP इलेक्शन की मिरेप चेपिशिन क्रे नुपी सिंगल लुचिंगबा लाइबाक ओहेनबा वुमेन एम्पावरमेंट ता थबक तौगनी हाइना ए सरदा ना हाइक्रे चीफ मिनिस्टर युमनाम खेमचाना NIA कोर्ट अमा थौबाल कोर्ट कॉम्प्लेक्स ता संगाख्रे हाउसिंग फॉर्म के ओने दे मनिपुरी पाउ मतांग से लोजरे मिरेंग ताबी बपुनमा को अमुका हन्ना खुरुमजरी